Устойчивое развитие сельских территорий, мы подали заявку сделать гончарную мастерскую. Двор гончара называется. Сеп гуртын улӥсьёс тодмато куноосты выль ӵектосъёсынызы. Вазенгес татын бырем гуртъёслы сӥзем музей усьтӥзы. Со понна кӧня ке пол пыриськизы ӵошатсконэ Президент фондлэсь грант басьтон вылысь. Али улонэ пыӵато выль ӵектосъёсты. Та проектъёсын милям али экспедиция потоно луоз ини, октоно фольклорной кырӟанъёсты. И хотя и милям вань ини кӧня ке октэмын, но сое бадӟымгес карыны и тросгес тодматскыны и ӝоггес сое октыны, малы ке шуоно, дыр сыӵе, ведь туннэ ми вань, ӵуказе ӧвӧл, а сое ваньзэ октэм потэ. Сепъёслэсь малпанъёссэс улонэ пыӵатон понна Потанинлэн фондэз соослы 10 миллион манет висъя. Горд сюйлэсь лэсьтонъя мастерской сяна, гуртоослэн туж потэ куно пумитан корка ӝутэмзы. Али солы инвестор утчало. Та сярысь ивортӥзы вылӥ куноослы но. Ёрос сётэ участокез, витиськом инвесторъёсты, чтобы пуктыны частный гостиница, гостевой дом кыӵе ке, потому что туж трос калык вуо Сепе, не только тани мукет районысь вуо, кунгож сьӧрысь но, тани Швейцариысь калык вал, Франциысь, Австралиысь но вуо татчы, Польша. Озьы ик Элькун тӧро Александр Бречалов но Кун Думаысь депутат Андрей Исаев пумиськизы Игра ёросын улӥсьёсын. Тужгес устооссэ ужасьёсты пусйизы данъян кагазъёсын. Соос пӧлын скал кыскисьёс Лия Лекомцева но Ольга Максимова. Озьы ик ветеринар врач Галина Шкляева но библиотекаын ужась Вера Чиркова. Нельзя не замечать поддержку правительства Российской Федерации, правительства центра и те изменения, которые происходят благодаря им. Вот буквально вчера мы проводили совещание, дополнительно к 18-му году выделяют Удмуртии 21 школьный автобус и 10 автомобилей скорой помощи. Это дополнительно к тому объёму, который у нас уже мы получили в 18-м году. Нош Кун Думаысь депутат Андрей Исаев ивортӥз выль йӧскалык проектъёс сярысь. Соос ужаны кутскозы выль арысен. Соин ик элькунмы но та проектъёсы одно ик сюрыны кулэ: выль школаос пуктон, эм удысэз азинтон но сюресъёс лэсьтон понна. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.